Governu sei konstrui portu foun iha Ataúro hodi fasilita movimentu transporte marítima atu atraka. Portu ne'ebé governu halo iha Autoridade Administrativa Ataúro daudaun ne'e ho kondisaun grave, tanba la iha manutensaun. Portu ki'ik Ataúro ne'e fó ameasa ba pasajeiru sira bainhira tun no atu sa'e ró, tanba besi beton sira hahú aat hodi difikulta ró atu atraka. Tuir informasaun to'o agora ró Berlin-Ramelau labele tula pasajeiru ba Ataúro tanba medida portu ki'ik. Tanba ne'e tuir planu governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun sei konstrui portu foun iha Ataúro, nune'e bele fasilita movimentu transporte marítima ho di'ak. Nia prosesu la'o hela. Portu Ataúro nia prosesu estudu viabilidade mós iha hela CNA. CNA ne'e Komisaun Nasionál Aprovizionamentu. Atu halo tenderizasaun para atu hahú halo estudu viabilidade. Tanba ita hatene katak iha Portu Ataúro ne'e iha korál ida iha ne'ebá. Ne'e mak atu halo estudu viabilidade ne'e, viavel ka lae konstrusaun ne'e ita halo nafatin iha fatin ida eziste agora ne'e. Ne'ebé prosesu ne'e la'o hela iha CNA, ne'e ba Portu Ataúro. Portu Com, iha pasadu, KOICA, Ajénsia Dezenvolvimentu Koreia nian, hamutuk ho Ministériu Agrikultura, halo ona estudu viabilidade iha Portu Com. I atu halo konstrusaun ba Portu Peskas. Mas tanba ha'u ho Ministru Agrikultura, ami iha koordenasaun setór ekonomia nian, iha reuniaun ida ha'u hatete ba ministru, ministru, ita la halo portu peska ne'e ketak, portu pasajeirus ka ró pasajeirus ne'e ketak, portu konteiner ne'e ketak. Di'ak liu ita halo portu integradu ida para kustu ne'e baratu. Depois ita iha espasu hotu. Tanba ne'e mak agora, entre Ministériu Agrikultura ho Ministériu Transporte e Komunikasoens, ami haree hela estudu viabilidade ne'e, se dadus ne'e, ida-ne'e kompletu ona, entaun ba Com ne'e, la presiza halo ona estudu viabilidade, ita bele hakat ona ba DID. Agora, Portu Kairabela, diskusaun remata ona, iha tinan kotuk ha'u hakerek surat ba governu Japaun, atu halo konstrusaun ba Portu Kairabela. I ita hetan aprovasaun husi governu Japaun, liuhusi grant, sira mak sei konstrui Portu Kairabela. Ne'e mós portu ne'ebé integradu. Hanesan mós Ataúro ne'ebé atu hahú prosesu iha CNA ne'e, mós portu integradu. Daudaun ne'e ró Susesu ho ró Lais mak tula pasajeiru Dili-Ataúro. Autoridade Administrativa Ataúro iha suku lima, hanesan suku Bikeli, Makadadi, Beloi, Vila Maumeta no Makili, ho aldeia 19. Abraão Amaral, GMN.